We are here to celebrate the life of Victor Lazaro. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Gratia Domini nostri Iesu Christi, et caritas Dei, et communicatio Sancti Spiritus sit cum omnibus vobis, et cum spiritu tuo. Fratres, cognoscamus peccata nostra ad sacra mysteria celebranda. Qui missus est sanare contritus corde, Kyrie eleison. Qui peccatores vocare venisti, Christe eleison. Qui ad dexteram Patris sedes, ad interpolandum pro nobis, Kyrie eleison. Misereatur nostri omnipotens Deus, dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Dominus cum spiritu tuo. Isn't this religious? Ah, yes. The eternal battle between good and evil, saint and sinner. But you're still not having any fun!